Saadate sagale mitiimma tiratenni laalchimma lossate deerru deerrunkunni afantanno hajo la'annonsa bissa qeechansa garunni fula hasiissannota Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma saadate latishshi biiro egensiissu. Qoqqowu saadate sagale latishshi millimmote bare harinsoonni Akaalu Xilahun. Millimillote barera woraddate gashshaano paartete sooreeyyenna handaaru sooreeyye leeltino. Qoqqowu jireenyu paarte Riyoota Lemetenna poletiku handaari sooreessi kalaa Asfi Gooneessohu saadate afi'nanni horo lossatenni sagalete woowe ikkadu garinni buuxisiisate ledote eo lossate hajo la'anno bissa baalanti loosidhe galtino daga saadate sagale latissanno gede kakkayisa hasiissanno yino. Techo assineemmo bare mittenna waanna illacha assiteyooti saadate sagale latisate, latise saadate menno shiqishate. Saadate neemmo woyte saada sagale shiqisha hongeemmoha ikkiha ikkiro guma diafi'nanni. Guma abba didandiinanni. Gumaamma dikkino. Mulla buuda kiirrannitaati ikkitaahu saada. Koye daafira saadate sagale hende qande kaase iillishira hasiissanno gatinni. Woradu gashshaano tenne silletete loossiraraati. Wolewa mulla daafurra honsikkinni shiimu loonse lowo woxe abba dandiinanni meske loosu meske heedheenna wolewa hinge daafurra hee'nanni. ስለዚህ leellankera dandawo leella hoginkero mullawa baajjinaa ba'nay kayi konni gari leellinnanke loonsummoha ikkiha ikkiro dagankeno horaameeyye ikkitawo gobbankera lopho daggawo lopho daggawo dimmirete. Biirote sooreessi kalaa Tekle Jombihu saadate laalchinni afi'nanni horo ajase korkaata seekkine bande tirate loonsanni hee'noonni yee sircho woyyeessidhinori adote laalchimma lossite woyyaabbino eo afidhanni noota xawisino. Xaannara Sidaamu giddo woyyaaweyo gari kunni alba anfeno egennoyi gari uminkera saada ce'ne uminkera ado afi'ne xaannara industirete paarke ado shiqinsheemmo deerra mitto barra lamala sette kumi litire gibaat dikkote shiqinsheemmo deerraati iillinoommo. Kunni kaehunni ado shiqisha calla ikkikkinni adote afi'nayi eoyi arso adderenke eonsa woyyeessira oosonsa rosiisira mininsa maate umonsa gashsha adotenni calla dandiitewota. Honsu agani keenonni biiro saadate sircho woyyeessatenni laalchimma lophitanno looso loossinnoti jawaata ikkiturono saadate sagale latisate mitiimma tirate loosa agartannota xawisino. Xaannara Sidaamu giddo jawiiti mitiimma maatiniro sircho woyyeessa dikkitino. Daga rosiinsa rosichino dikki. Daganka satto lexxita daggeyo. Xaannara qaru coyi mitiimma maatiniro saadate sagaleeti. Sidaamu giddo saadate sagale mitiimma anje calla dikkitino. Mitte saadate sagale amaxxinanni gari baadillicho ikkate. Tirfe sagale noo yannara hattee sagale maaxi'ne miinji'ne saadate sagale anje xaadda yannara uuneemmo siraati baadillichoho. Saada la'neemmo gari baadillichoho. Saada era sagale hasiissaa eeyya yee saadate sagale latisiraa manni kiiro shiimate. Kunni kaehunni laalchu aana jawa mitiimma xaa yannara saadate sagale anjeeti. Lame kumenna tonaa shoole maaro diro mixi'noommo mixo 100% baalunku katamira baalunku woradira asaakka'neemmo yineeti sheemate'noommo. Mitte asaakka'neemmo yine mixi'noommo mixo xaa yannara xaaddinonketa saadate sagale anje tirate. Tenne saadate sagale anje tirate woradu gashshaano woradu paarte sooreeyye ledo noowa hasaambe tidha hoongummoro tini mitiimma ninke handaarinni calla tidhantaa dikkitino. Konneno olluubbate xibbe qaddo baatto loosidhe galtino daga sase xibbe kaare aana hayisso latissanno gede assanna FTCnna rosu minnano bande latisate qixxeessa hasiissanno yino. Battalate beeqqano saadate sagale qixxeessate hasiissanno qixxaawo assatenni handaarunni afi'nanni guma gotti assate loossannota coyidhino. Sase FTCra tenne hayisso batinseemmoti kaayyo noonke jawa gillesawete deerri la'nummo nafa ikkiha ikkiro ninke mitu mitu olliira babbaxxewo hayissote dani afidhinori no yaate. Konni manni hallanya bande buicho bande afi'neemmo kaayyo bande lowowa iillinummokki xibbe xibbe qaddo yaate mittu olliinni bada yaa besti hayyooti tini bandoye garinanni biirote deerri adhinoyi mixono loosiissaate ikkitewo daafira aantete elange marre ninke wonani worroye darshine gari woradu kayinse olluu geeshsha hala'lado bare kalanqe millimillo assine tenne loonsummo ikkiro guman abbineemmo. Saadate sagale ledo noo qarri jawaho Sidaami gede noohu konne mixote qola hasiissawo daga qaccete qaccete geya milli assa hoongummoro qarrisaahaati ikkaahu yee hedeemmo. Gobbate gedeno heewisamaano ikka dandiineemmo hayyo aana hara hasiissawo noonke baatto shiimate injo kayi duucha noonke saadate menno harancho basera qixxeessine noonke mannu wolqa xaqqa'mine በተለይ koye looso hoogino manni ledo xaadinse ha'nummoro tenne zarfe calla Sidaami gede heewisamaano ikka dandiineemmo injo duucha noo daafo baxxewo gari di biiro callana Sidaami qoqqowi gedeno konne looso baxxewo gari loonsummoro Mannoomittete balaxo uyite loossanni noota Itophiyu duumu masqali maamari Sidaamu sinu borro mini egensiisi. Maamaru Center of Concern yaamantanno mootimmaame ikkitinokki uurrinsha ledo halamatenni Faasiku ayyaana korkaata assatenni wolqa hooggino dagoomu bissara kaa'lo assitino. Sisaye Kebbede. Itophiyu duumu masqali maamari Sidaamu sinu quchumi boordete gambisaanchinna qoqqowu hasiisote ikkitubba borreesso ejense sooreessi kalaa Taammene Tasammihu tenne yannara coyi'ranni albankeenni ayirrisantanno Faasiku Fichee Cambalallatenna Idi Alfaxiri ayyaannara noosihu hooginohura irkisatenni tenne gobbanke afantannota mitiimmate yanna halame sa'atenni ga'ara dancha hexxo sinqisira hasiissannota xawisino. እየተደገፍን ብቻ አንኖርም፣ ብዙዎቻችን ደግሞ የምንደግፍም እንሆናለን። ለሀገራችን እንግዲህ ብዙ የማይቆይ ፈተና ከፊታችን አለ። የኑሮ ውድነቱ አለ፣ የስራ አጥነት ችግር አለ። እነዚህ ጊዜያዊ ናቸው። በዚህ አግባብ አንቀጥልም። ስለዚህ ተስፋችን ብሩህ ነው ወደፊት። Center of Concern yaamantanno mootimmaame ikkitinokki uurrinsha boordete gambisaanchi kalaa Kussiyya Beqqelehu wolqa hoogino dagoomira baalunku noosihu ayininni kayise kaa'latenni mannoomittete gaddachosi fula hasiissannota xawisino. ይህንን መንፈሳዊ በዓል ስናከብር ወገኖቻችንን ድጋፍ የሌላቸው ወገኖቻችንን አቅም የሌላቸው ወገኖቻችንን በመርዳት ለነሱ በተግባር መውደዳችንን መግለጽ ይኖርብናል ማለት ነው። ማገዝ፣ መደጋገፍ በዚህ ክፉ ጊዜ ይህንን አስቸጋሪ ጊዜ በጋራ መሻገር እጅግ በጣም አስፈላጊ ነው። ለወገን ደራሽ ወገን ነው። ካልተደጋገፍን ለብቻችን የትም አንደርስም። ያለው ካለው ላይ ማካፈል አለበት ለሌለው። Uurrinshansa duumu masqali ledo halante barraho assitino irko mannoomitte kaima assitinota ikkase kule aantetennino kaajjite suffannota buuxisino. Maamaru Sidaamu sinu quchumi sooreessi kalaa Kibiru Xilahuunihu barraho gannu ayyaana korkaata assatenni Hawaasi quchumira baalante sinu quchummanni bandoonni qarraho reqeccitino dagoomi bissara sindete bullee, zayite, maxine, saamuna lendanna xaphoomunni 200 kume aleenni ikkanno kaa'lo 900 mannira assinoonnita xawisino. Qoqqowinke giddo Hawaasi quchumi lamalunku sini quchumi gamba yino mannaati tuullate gobbaanni yawo muleerate kaa'lo assinanni mannano quchumate massagaano baalante ledo halamme gamba assinoyi. Kunino gamba assinoyi manni 900 akkawaaweeti. Techo xa uyinayi kaa'linayi leellineemmo 250 ga'ano tini kaa'lo qaxxaltaate. Kaa'lote assinanni hee'noyeri yawo mannaho kaa'lote ikkawo yine wo'mu wo'ma ikkawo yaa hoongirono ቢያንስ kaa'laansa aannoha furunote bullee paasta intayiha zayite sagalete zayite maxinna ado'oo laweyore qaaqquulleho እና babbaxxeyori no. Kunino 200 kume akkawaawe woxu kiiriro hakkeeshshi akkawaawe daanno. Kaa'lo kayinni qixxeessinoommo Itophiyu duumu masqali Sidaamu sinu borro mini Center of Concern yinayiti akkawaawete beqqele woyi local NGO yinayiti ledo halammeeti. Wole widoonnino yawo ninke በጎ ፈቃደኝ ዞሬ mini gamba assiyo uduunne gillesabeewi taqwaammaewi babbaxxeyo gari gamba assiyohu mitteenni gamba assine qixxaawo yinanni leellinanni hee'noommo. Maamaru yanna yannantenni mannoomittetenna kalaqamu dano kaima assatenni kaa'lo assannota qummi assinohu sooreessu daganna mootimma maamaru qote uurritarano xa'mino. Irko yawo ditecho calla assine hee'noommote techoti yawo baale mikiniyaate assine albankeenni noo baalubba mikiniyaate assine assinoommota ikkiteehuraati konni gari ikkehu. Kayinnilla qoqqowinke giddono ikko qoqqowinke gobbaanni heedhawo በተለይ kalaqamuyi ikko mannu kalaqeyohunni mininsa maatensa ተፈናቀለ ጎባ ሄራሃ kaa'lo hasiisamanna babbaxxeyo kaa'lo assinanni keeshshinoommo. Koyera daganke hakkoye kaa'lita miilla ikkite kaa'lita kaa'lo kaajjishe hara hasiissawose yitaate gashshootuno hakkuyi gari macarrashahono tenne miidiya macciishshaho qoqqowinke giddo heerahono ikko qoqqowinke gobbaa heeraho baalunku honsayina shoole 0 0 okete yaata moobayilenke mitto birra lamurtaho tenne sowaate SMS-ete digaafe kaa'lo assa gede sokka sayisa hasireemmo. Fichee Cambalaalla diru soorro ayyaani baxillu mittimmatenna keeru lawishsha ikkasinni ispoortete xawisatenni Hawaasi quchumira babbaxxino ispoortete heewonni hananfoonni. Fichee mittimmankera yaanno uminni ispoortete lamala hananfoonni. Akaalu Xilaawun. Sidaamu dagara bayira hattono kalqete dona ikkitino Fichee Cambalaallate diru soorro ayyaana tayxe iibbadu garinni ayirrisate babbaxxitino qixxaawo assinanni hee'noonni. Tenne qixxaawo mereerinni Hawaasi quchumira babbaxxitino ispoortete heewono mittete. Qoqqowu ispoortete komishine komishiinerichi kalaa Firew Areerihu Fichee Cambalaalla diru soorro ayyaani hornya leellishate qixxeessinoonni ispoortete heewo ikkase xawisino. Fichee Sidaamaho lowo ayyaanaati. Baxillu lawishshaati, mittinaatu lawishshaati, keeraanchimmate lawishshaati, hagiirru lawishsha. Konne ikkinohura kuni ayyaani ispoortaawe heewubba ledo lowo garinni xaadooshshe afirino. Teemmo woyte ispoortenkeno mittinaatu malaateeti, keeraanchimmate malaateeti, baxillu malaateeti. Konne ikkinota ayyaananke mannu afiha ikkirono togoo heewubbanni Ficheete lamalaneenna mitte lamala wo'ma ispoortaawe heewo sayisawo gede woy sayinseemmo gede qara kaima ikkasi korinniiti tenne togoo heewo harinsayi hee'noommo. Fichee Cambalaalla Sidaamaho bayira ayyaana ikkate sa'e kalqete dona ikkasenni qansootu baxillunni mittimmatenna keerunni hornyase agarte ayirrisa hasiissanno yino. Mittinatinkeranna danchimmate loosira balaxooni ka'ne Ficheenke bero noowi ayirrisate akatta bowirtayi mine mineho tuqqawo gedenna mine mineho tuqqawo woteno ደግሞ konne lawishsha anfoho anfokkihura sufisayi anfohu ደግሞ kaajje sufama gede umisi qeecha fulayi mine minesi keeraanchimmate ayirrisaa gede sokka'yaati. Hawaasi quchumi woga turizimetenna ispoortete biddishshi layinkinna ispoortete handaari sooreessi kalaa Xilahuun Hammeessohu Fichee Cambalaalla diru soorro ayyaani hornya kaajjishe sufisiisate ledote fayyimma agadhate shoole ispoortete daninni quchumu qixxeessonni heewo hananfoonnita huwachishino. Ninke deerita Hawaasi yaw ispoortete xashsho kiirre digundayiho wedelluno haammataho noonkeho annuwate deerino haammataho sammine ispoorte abbinoommono sammine ikkikkinni wole doogo ispoorte umose la'neemmote ispoorteno keereho baxilleho mittimmatenna jireenyahooti. Ayeewano afi'nayikki keere mallaadu nookki doogo heedhiro tenne ninkete Fichee Cambalaallate ayyaanaatinna ispoortete yaate. Konne lamenka fiixoonsine lowo dagano koye noo daafo Fichee Cambalaallanke woyyaabbino gari gaacheenuta ikkite hadhaa gede lame diro hunnummoha dhibbu korkaatinni hunnummoha tayixe baxxino gari woyyeessine lowo daga hagiidhitaa gede ninkeno hagiidhineemmo gede kalqete deerrino hattee likke egennantaa gede assate looso loonso yinanni kaimaati waanna yaate. Shoole ispoortete daninniiti koye ayirrinseemmo. Umiti mittimmatenni tee maasi ispoorte naati daga baalanta hattee likke annaqaannaqqe hakka afi'nanni kaayyo lawishshaho ispoorte garu loonsayi wote xibba gargadhate kaayyo hala'ladote yaate. Tenneno garu horonsi'nanni. Laankiti dodanshote ayirrisate. Saakkiti yaw lekkate heewo assate yaate. Hakku gobba shalleettete qolshansono no. Ayirradu Sidaamu televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni ledo'ne keeshshummante shaare tunnisiyo gattino qixxaawubba ledo dancha keeshsho halcheemmo'ne keerunni.